Kunuba ke jai kena request kuri sabo, kunuba la compound te hoile bi tent lagabo laga. Hello family members, welcome back. Apni khan sob ke bi salam. Ami aji tak bhal para journey jai ase. Ami aji etu Agolo to pongji kena, Agolo to para move hoi jaise ami. Etia Zunheboto jabo. Aji kinia hoile bi Zunheboto pongjibo lage ami. First, ami apni khan ke bishi thanks di ase. Plus, ami aji Agolo to di rest kura to. Brother Benjamin, thank you so much. Apni la family khan, apni khan sob ke bi moi bishi thanks janai di ase. Kali rati ami eman bhal para stay kuribo parise apni khan la ghor te, aro apni through apni la support para apni ke log pa nai koile ami ki hobo thakise, moi bi kobo napara hoi jaise. Bishi thanks, tui ke log pa tu moi ekdum Isor log pa nishina thakise ami la life te. Thank you, thank you, bishi thanks di ase moi apni la family sob ke Isor para bless kuri dibi. Enia kuri na moi etia Agolo to para ulai kena Zunheboto jabole ase, guys. To apni khan notun manu thakise koile subscribe kuri kena like, share, comments kuri dibi. Naruki na support kuri ami la channel te para tak share kuribole napahori dibi. Journey tu iman asani nohoi. Kile mane pahar area te ase. Etu opor te cycle para. To guys, time tu olop lagi jabole ase, hoile moi la journey la din bishi time ase aro bi. To guys, apni khan la support sai kena aro moi bishi khushi ase, bishi mon dangor aro takat bi iman takat. Without money koi kena ami ula ase, hoile bi ami ke without money koi kena ula nishina morom bi eneka pai ase ami, aro support bi eneka pai ase. Shukriya. To guys, abhi move karega. Aizuto Mission Center, etu piche te Zunheboto. To Aizuto Mission Center bi moi apni khan ke olop parishe koile, time olop extra thakishe koile to moi olop clip etu bi dikhabo. To chalo. To guys, up, up ase. To aji to olop thaka thaki laga time ase. To guys, skip nokurina sabi de. Pahar hi pahar jabole ase aji to. Cholabole, cycle cholabole moka napabo aji to na. Guys, etu Agoloto la view ase. Goodbye, Agoloto. Thank you so much, brother Benjamin. Thank you. Beer, ekdum original mineral water. Khabole ase etia. Guys, pahar laga pani, mountain ka pani, dekho, pahar ka pani hai ye. Aur original mineral water hai ye. Filter silter koi nahi hai, kuch nahi hai. Asli wala. Aur kaisa meetha hota hai, hum kha ke dekhta hoon, haan. Cheers. Ah, bahut taste hai yaar. Oh. Wah. Wah. Maza hai yaar, bahut. Iska thakan nahi hai, thakan hota to hum leke jata tha ye. Bahut, wo alag taste hai. Cheers, family members. Wah. Aro ami laga Sumi brother sister, ami la Sumi ama baba khan, kiman Sumi area te ami visit kurina ahishe, bishi morom, bishi support paishe. Thank you so much. Aro bi baki ase visit kuribole. Hope kuri ase etu khan sob te bi enekai morom pabo koina. To guys, first ami khan Sumi la area complete hoa piche te Mokokchung Ao area jabo. Mokokchung pra Longleng, Longleng pra Mon, enia jabole ase. To guys, chalo, Zunheboto poila pongji jabo dei. Guys, aji tu jola laga scene napabo, khali thaka laga scene pabo de. To skip nakurina support kuribi please. Bishi dukh paise. Hello guys, ekta brother family, tai khan bi journey jai na log paise. Ami ke etu dise. Thank you so much. Apni khan family te Isor para bless kuri dibo koina ami la pray ase. Guys, Dekho, National Highway, Nagaland ka develop aisa ganda hai, dekho. Sabi, ki kobo na. Hoile, rati hoise hoile toh makhi bi nabera hoi jai. Etu khan rasta te na. Kile mane Zunheboto la rasta bi etia toh u phale Chozuba phale, Kohima para Chozuba kurina ja laga rasta bhal banai dise koina tate phale sob aha ja hoi jai. Ephale komti gari aha ja kore. Enika ase guys. Pahar, pahar, pahar thakai, thakai, thakai na jai ase aji toh. Cholabole la moka pai nai aji toh. Etu Anguludub para start kurina. To guys, chalo. Hello guys. Aji toh bungji ase. Aji toh mission center na. Hoile bi yate ekta cemetery ase. Sai sabo. Acha. Etu husband and wife hobo la. Mota maiki na. Wow. Jonom 24 November 1929. Aro mura la din ase 22 April 2015. Aro maiki tu jonom 24 August 1936. Aro mura din 17 July 2020. Lakopumi Baptist Church 100 years celebration jaga bungji jaise moi. To guys, skip nokori sai thakibi. Etia to ami etu mission center bungji bole ase. To tate bungji na log kore cho. Welcome to Sumi Mission Center, Aizuto. Guys, sabi. To guys, time bi iman nai, hoile bi moi ekta duita clip ini osor te, moi iman dur te to najabo, osor te jai na moi apni khan ke dikhai dibo. To chalo. Aro guys, wow, water pump. Iman sundor. Guys, location tu ene ase. Guys, visit kuribole iman mon hoile moi time nai. Upai nai, time khitabo lage. Moi kine hoile Zunheboto aji punchibo lage na. Etu para guys, biya napabi. Next time moi dikhai dibo aro bi bhal para na. Sabi, location tu ene ase, iman bhal. Hoile moi time nai. Hoile next time ekdin na ekdin to aine visit kuribo aro. Paper khas te sabi. Opor te step ase enika. Aro guys, wow, wow, guys, sabi to, wow, etu bi, wow, mas ase koa, mas ase to, fresh eman dangor ase, guys, sabi to, oh, eman bishi ase mas se, wow. Hey. Hey. Aya. Eman bishi hali na ase mas to. Guys. To sorry guys. Moi bhal para apni khan ke explain kuribo para nai, plus dikhabo para nai hoile bi next time aro bi time to bishi ase. Etia to jaga bi jani jaise, visit kuribole ase ekdin na ekdin to na. Etu time te bhal para moi location khan aro jaga bhal para dikhai dibo apni khan ke ki ase ki nai. Manu kunuba ki hoile guide kuri kena next time te moi bhal update dibo etu laga to. Guys, moi la family members khan biya napabi de koina moi etu request kuri ase. To chal, ami khan journey start kuribo. Thank you. To guys, jai ase etia to. Bye bye, Aizuto Mission Center. Bye bye. Iman chutu post office. Sabi to. Iman cute ekta. Guys, ekdam fresh pani ase. Wow. Guys, mineral water purai lo. Hey, water purai. So guys, Aizuto par kurina ahina, etia welcome gate banabole ase la. To yate eku purana signboard khan bi nai. To bosti pongja hoise de hudibo, ki bosti ase ne. Guys, kheti rati ase. Kheti kati ase. Bhal ase na, jinibo to. Apni khan bi etu kheti kuru na, farm eni sapha kuri ase? Acha, acha, acha. Ami la YouTube karne ase, vlogging ase ami la. Acha, hello guys, ami etia Kisa Kita pungji jaise moi. To etia to ami jin iphale ja left te loi lobo, jinibo to rasta left te. First cha khai lobo tate jai na. Utu dukan dikhi ase, tate cha khai lobo. Cha khai na aro iphale move kuru. Guys, skip nokori na sabi de. Guys, cha khai le ase. Opo, opo. Iman taste ase. Chini olop bishi. Bhale ase hoile. Guys, rasta sabi. Eman rasta biya ase. Chola guri na etu. Chola guri kati ase na. Machine para kati ase etu. Okay. Okay, guys, move. Bhal ase na baba? Moi junibo to jai ase. Dimapur. Oi. Oi. Dimapur para. Junibo to jabo. Junibo to church sai kena ahibo aro. De. Very interesting. Guys. Guys, sabi rasta tu enia rasta te cholai ase na, etu atok pai ase. Main tu. Hi. Hi, hi, Jekum babu. Already eman bhal para punchise. Ini photo. Guys. Eman sundor. Happy New Year, bro. Nice. Hi. Okay, guys. Location banai etia bi stay kuribole launch. Guys, already ami Zunheboto to pongji jaise. Hoile bi kote stay kuribo, ki kuribo, eku etia tak idea nai, location pa nai. First moi BOC bisari sabo. Town bitor te BOC paise koile moi tate stay kuribo. To guys, thank you so much. Moi bhal para moi Zunheboto pongji jaise. To next, matlab kali Sunday hoile moi kali town khan toh olop explore kuribo, plus church bi moi kali visit kuribo. To guys, kali la content, kali la video te log kuribo. To aji la video moi yate end kuri di ase. Notun manu thaishe koile subscribe kurina like, share, comments kuri dibi. Aro next video te ami khan log kuribo. So bye bye.